Halleluiah. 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 I Topa hoih hi. Amen. Hunte kipan ta ni. Kipan nadingah i hunte vaite Topa kiangah ki-apna nei khawm ni. Veka ding thei leng maw. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa, nangman tuni sani ni Topa, cidam takin nangman hi takah Topa nong kituahsak thei manin ka lungdam ei Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Hong sam ung Topa, nangman hun ka zatna vuah Topa, nangman a lamdang takin Topa, nangmah, oh, nopna tawh hong kituamsak inla Topa, nangman hong pai teng khempeuh, naupang pan a lian pen hong Topa, nong lawng nading Topa, na Kha Siangtho hong sam ung. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Topa aw. Oh, kal khat, kal khat Topa nong kem a. Oh, halleluiah. Hamsatna Topa, damlohna Topa, lauhuaina, dimkawhna pan Topa, nangman hong kem a Topa, nangmah thupha tawh Topa, nangman, oh, hi takah nong tungsak theih manin Topa, ka lungdam ei Topa. Nangmah hong phat ung ei Topa. Halleluiah. Oh, nangmah hong phat ung ei Topa, nangmah tawh kimu ding Topa, hampha lua ung ei Topa. Halleluiah. Hun hoih Topa zang thei ding ka hih man Topa, ka lungsimte uh zong siansuan Topa, ka ngaihsutnate uh zong siansuan Topa. Halleluiah. Oh, hong luah ngiat in Topa, hih munah om ngiat in Topa, nangmah hong sam ung. Halleluiah. Oh, ki ara ara kasi, halleluiah, amen, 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 halleluiah. Oh, ri ara ara kasi, ara ara kasi, amen. Nang na hoih hi Topa, nangman phat thei ding na manin. Oh, ka hunte ka vaite khempeuh Topa, nangmah kiang ngap ing. Amen. Halleluiah. Khutte piangin Topa tungah, halleluiah, lungdamna lak ziahziah ni. Topa ka lungdam hi. Halleluiah. Amen. Amen. Lungsim khempeuh tawh Topa tungah, oh, a hoihnate ngaihsun kin hih la sa khawm ni. Amen. Amen. Halleluiah. Ka nuntakna nang hang, na khut sung nong kem, it bang lopi mah itna tawh nong sang hi. Ka mawh penpen nang ngawn, nang na ang hong hon, na hehpihna nisim hong nong pia hi. Topa aw, nangmah i tham ding hi. Kei in bang hi lel ka hiam? nuntakna nang hang, na khut sung nong kem, hih bang lopi mah itna tawh nong sang hi. Ka mawhna pente nangawn nang hang nong han, na hehpihna nisim nong pia hi. Oh, Topa nong it tham ding hi. Topa aw, nangmah it tham ding hi. Kei in bang hi lel kei a, kei in bang hi lel kei a. Kei nong itna ka lungngaihsial hi. Kei nong itna ka lungngaihsial. Oh, lungdamna khitui ten, amen, nang hong phat zel. Hong nei lo itna hong nuam i den pen, na lungtang sungah nui nong koih zaw. Ka hoihna khat hang zong hi het lo, itna Pasian na hi man hi. Bei thei lo itna, bei thei lo itna hong laina den pen, na anglum sungah nong pom cip zaw. Nang nong muan dang thei kei, Topa Jesu, na it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang bek na hi. Amen. Oh, mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei. Mailam hun a nei pa, ka nei nungsang, nungsang. Aman hong nusia ngei lo, ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi. Oh, mailam bang piang ding thei kei, mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei. Halleluiah, upna tawh sa ziahziah ni, amen. Ka nei nungsang, aman hong nusia ngei lo. Hey! Amen, halleluiah. Ama a ka, mailam hun bang piang ding thei kei. Mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei. Mailam hun a nei. Amen. Ka nei nungsang, ka nei nungsang, aman hong nusia ngei lo. Ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Oh, mailam hun ding, mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei. Mailam hun a nei pa, ka nei nungsang, nei nungsang, aman hong nusia ngei lo. Ama kamciam pel ngei lo, ama a ka hi zaw. Mong nei lo itna hong tuam i den pen, na lungtang sungah kei nong koih zaw. Ka hoihna khat hang zong hi het lo, itna Pasian na hi man hi zaw. Bei thei lo itna hong laina den pen, na anglum sungah nong pom cip zaw. Nang lo muan dang nei kei, Topa Jesu, ka it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang bek mah hi. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa, nangmah muang, Topa, mailam hun dingte nangmah muang un. Halleluiah. Oh, amen, amen. thuman tawntung hi. Sim zawh loh ding nong piak thupha kici. Na hehpihna hang bek tawh hih ciang nong tonpih hi. Na khut tawh kei nong lenkip tawntung hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi hi. Hong cing hong kem den Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mawh tung ta ciang khut in ka lungmuanna. Ka muh ngei nai loh thupha. Ka muh ngei nai loh thupha. Ka zak ngei nai loh thupha. Ka zak ngei nai loh thupha. Mite in piak thei ding a um zaw lo thupha. Kei nong pia tuan lai hi. Amen. Oh. Na mai-ah pai Pasian, nangmah tai tawntung hi. Ka lampite nong honsak tawntung hi. Ka ngaihsutna kamval in ka theihna sang lianzaw, na lianpi tampi nong sepsak zo hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi hi. Hong cing hong kem den Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mawh tung ta ciang khut in ka lungmuanna. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite piak thei ding a um zaw lo thupha. Kei nong pia tuan lai hi. Amen. Amen. Itna tawh kidim Pasian. Itna tawh kidim Pasian, na thuman tawntung hi. Sim zawh loh ding nong piak thupha kici. Na hehpihna hang bek tawh hih ciang nong tonpih hi. Na khut tawh kei nong lenkip tawntung hi. Lungdamna tawh na min kong pahtawi hi. Hong cing hong kem den Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mawh tung ta ciang khut in ka lungmuanna. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piak thei ding a um zaw lo thupha. Kei nong pia tuan lai hi. Amen. Amen. za khawm lai ni. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, vangik khua a gim mi aw, hong pai un, tawldamna hong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha nong heisak hi. Ka na awte zong, ka na awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep la nei lo. Topa khut in sep la nei lo. A piang thei lo om lo hi. Amen. A piang thei lo zong om lo. Nisimin na min kong pahtawi ding. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnang thei loin, cihnang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, Topa hopihna aw nemin, vangik khua a gim mi aw, vangik khua a gim mi aw, hong pai un, tawldamna hong pia ding ci. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topa'n sem thei hi. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Ka na awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep la nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisimin na min kong pahtawi hi. Oh, Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, zo in a thokik hi. Oh, lungsim takpi tawh sa khawm lai ni. Amen. Amen, amen, halleluiah. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Amen. Halleluiah. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak Topa nang na hi. Halleluiah, halleluiah, Topa. Nangmah sep theih loh khat zong om kei Topa. Oh, amen, amen, amen. Halleluiah. Amen, halleluiah, Topa. Ka lungdam uh hi Topa, halleluiah. Oh, halleluiah, hih leitungah Topa hoih pen nang na hi. Oh, halleluiah, Topa kitangsap khempeuh Topa. Huhna kitangsap ciang Topa, nangmah na hih thei Topa, nang na hi Topa. Oh, halleluiah, nang na neih manin ka lungdam uh hi, halleluiah. Oh, halleluiah. Ka lungdam uh hi Topa, hunte Topa, nangman kipatna nong ompih a, a laizang a tawpna teng Topa ki-ompih lai ding cih nangman Jesu Khrist min tawh thu ngen hi. Amen. Halleluiah. Cidamna hong pia tuni i neih den ahi khatawp nupite i kikhop maw, i hong neisak thei ahih manin tua nakpi takin lungdam hang maw. Hun sia hun hoih lo tampi tak om mah taleh tuate tawh hong kipelhsak in ah tuni hun hoih hun pha hong ngahsak ahih manin nakpi takin lungdam hang. Lai Siangtho kipan nading Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Rom a lian 12, Rom a lian 12, a neu 11. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. I simkhiat kammal a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua le hunte a banin a paitosak ni in ah, i thuzaksakna maw, pawlpi sungah i zong thuzaksakna a om leh tua hun a hong hi tho phat ni leh. Om lo maw? A om kei leh la hunte a banin paisak ni in ah, sumpi donna maw? Sumpi donna hisak ni in ah, sumpi hong donsak dingin ah Nu Niang Hau le Nu San Ning maw? Tua amau nih hong donsak hen la, sumpi hong ngapsak ding. Sia Nu Nu Dim in ah ngapsak le maw? In sumpi don sungin ah la makaiten khat maw, khat hong gel vo leh ci ni ei leh. Thungen pah ni. Halleluiah. Topa, tuni in ah hun nuam hun phate nong ngahsak a, na biakpiakna ah Topa ka pumpi le ka neihsate uh Topa nang a dingin kong khenkhiat uh hi. Sumte a siangtho a namtui nong sang inla, na ka zatna ka zekna uh ah na minthanna a suah theih nadingin Topa, aw nangman thupha nong piaksak ding na hehpihna kong ngen hi. Tunin Topa ka Pasian, hih sumte nangman Topa aw, mailam hun tak ciangin Topa ka Pasian, aw halleluiah Topa, hih sangah a tamzaw a pia zo semsem na tate ka suah theih nadingun zong mimal khat cihciat thupha hong pia lai inla, na minthanna na vangliatna hong musak dingin Jesu na min a khut ah kong ap hi. Sumpi hong donsakte le ngapsakte i zongin ah, hih tungah lungdam mahmah hang. Tua le hunte a panin pai ni in ah, lungdam kohna maw, lungdam kohna i zongin ah, lasak nopna a nei nuam i om leh tua hun khat a hong to hi ni leh. Ken hong pan ning maw? A dang zong kiging ni in ah, tuni in ah Pasian hoih ka sa, PLM hun ah, hun hoih hun pha bek tham lo in ah, ka nuntakna Pasian i ka lungsim sungah om khat pulak thei dingin ah ka nuntaknate Topa'n thupha hong pia in ah, tuni in ah, hun kilawm tak hong musak i biak Jesu in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Nasep tam peuhmah in ah pulpit tung khawng a i din ding zong hamsa mahmah ta in ah, tu sung ka lungsim sungah Lai Siangtho zong khat hong om in, a beisa kum in ah, hiah siapa Sia Michael in ah, thungetna hel ding, hong thungetsak ding, pulakna atna lunggulh bangbang uh at un hong cihte ah, a beisa kumte ah, ka lunggulh dan, naupangte pilna ahi zongin ah, ahih kei leh, sum le pai cih khawng ahi zongin ah, ka at hun om in ah, ahi hang tu kum ciangin ah, ka lungsim sungah bang om hiam cih leh kum thak a at in ah, Topa 2022 sungah nangma kammal a tam theithei sim zawh nading, tha hong pia in ci-in ah, Lai Siangtho Pasian kammal tampi sim zawh nading cih ka at a. Mi a dingin ah bang ci ding hiam, mi a zan ka sim zo kei zongin ah a beisa, kan mah bangin ah a beisa sangin tu kum, Pasian kammal Lai Siangthote ka en zaw a, Topan tua mah bangin ah a kammal Lai Siangthote tawh, ama kammalte tawh hong hopihnate zong ka muhnate om in ah, thungetna teng dawng in ah Topan kal tampi hong suanpih hi cih tuni in ah a masa in ah teci hong pang nuam masa ing. A beisa kum in ka bangci dia ka lunghihmawh mahmah khat pen, mi in zong tua dan a tuak ngei tam cih khat ka lungsim sungah om in ah gen ding ci-in, tuni hong gen thei ding ka hih manin ah tua pen bang hiam cih leh, ka Lai Siangtho pen, Lai Siangtho ka neih masak penpen, Kawlgam US la, Malaysia lam pana ka puak pen nungkum sung in ah, ian, Haulunte tawh ka kivaikhak dan khat uh khial in ah, mawtaw tungah ka koih pen a sungah na koih in ka ci a, man na koih kha lo ahih cianga ken a koih dih sa in mawtaw hawl in ah ka Lai Siangtho tua mangsak e. Ngaihsunsun in ah, mi zong Lai Siangtho mangsak om ngei ta maw cih khawng ka lungsim ah om in ah, bangci dia kisuang kei e maw. Topa, hih pen kei kicial lohna hi leh zong maisak in. In ah, ci-in ah ka lungsim sungah hong om zel in ah gen ding ci-in, a hiang, bangci dia hih dan a hun lemtak zong om lo ei diam gen ngei lo in. Tuni in ah tua zong ka lungsim ah om in ah, kei i ngaihsutna i zak ngei mah bangin ah, inn khawng kang leh hih Pasian kammal omna hih Lai Siangtho, Lai Siangtho bu zong, innte bangzah tan kang tum mah ta leh Lai Siangtho bu kang lo cih khawng a kipan ka zakna zong om ahih cianga, ka Lai Siangtho bu ka mansak cianga pen kisuang in ah ka lungsim hong nuam thei lo e. Khatvei peuhmah, pulpit tungah Pasian mai le mipi mai-ah gen kisam ai ta maw cih khawng kei le kei kidongdong in ah, ahi tuni in ah Pasian in ah kei i kibangci diam ah kei i kisuannate ahi zongin ah, tuni in ah ka thumna ka taunate hong dawng ding cih tuni in ah lametna nei ing. In tukum in ah den a ka gen mah bangin ah, Lai Siangtho innkuan in ah Pasian kammal sim ding cih tha lai in ah, tukum in ah Zosai Zia Pam Sumangte in ah ka innkuan bua cin ding ka lei pah a, ka mansak ka kisuan kawm zong ai tam Lai Siangtho innkuan a cin ding in ah ka lei cilna hi, zong ka neih cilna uh hi maw tukum pen. Na Topan hih ama thu sungah om khempeuhte tawh hong hehnem ta hen. Tha hong pia tawntung ta hen. In tuni in ah Lai Siangtho kammal la zong khat hong sa nuam ing in ah, Haulun hong kahto le maw. In ah ei teng pen hausa khualzin kal a cih dan khat in ah nuam mahmah ei mite. Lo, tha ngah peuhmah ing ei. Pasian kammal kong sim nop pen Late nambat 25 tang 4-na. Late nambat 25 tang 4-na. Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na thuman sungah kei hong paipih inla, kei na thuman sungah, na kawl pawt a pan na pan sim phan ing ei. Topa aw, na zia na tong thei in hong bawl inla, na lampi hong hilh in. Na thumanna sungah kei hong paipih inla, lam hong hilh in. Bang hang hiam cih leh kei a hong honpa, kei a hong hon Pasian na hi a, nang kong muang tawntung hi. Tuni in ah Pasian nung i zuihna ah khat veivei Pasian deihna, Pasian zia i theih loh tak ciangin ah i nuntakna sungah za ah 80% bang i khelh theihna pen Pasian zia le tong i tel loh hang hi. I ngaihsutna le ei mihing i ngaihsutna pen kilehbulh denin, kilehbulh denin ka cih teh Lai Siangtho sungah kiu in a kiute kihon ding hi. Zong un, a zongten mu ding hi, cih hi in ah sawl masakna vive hi in ah, Pasian in ah ei pat ei kalsuan khiat masak ding vive a hong hilh in ah hih Late pen Job i kammal hi in cin. Tua bangin ah hong tonpih in ah la khawng i sak, worship khawng i din ciang ahi zong, thu i gente ahi zongin ah ei le ei sungah kimuanna om het lo in ah, en pen Pasian in hong zat ding, gentehna in tuni a kei zong hih Pasian kammal pulak a, Pasian thu kong gen ding pen Pasian in hong zang leh ut pah in ah, ahi zongin ah, ei lam pan i kalsuan masak ding kingaihsun kha lo in ah cih bangin ah om in ah, siam masak, Pasian nasemte ahih leh, Topa aw, sermon siamna hong pia in, na na sem ding hi ing, cih pen mihingte ngaihsutna hi. Topa aw, la siamna hong pia in, na min phat ding hi ing, cih pen mihing lam pan hi in ah, ahi zong Pasian lam panin ah tua dan hi lo in ah, ka min hong phat in, tha kong pia ding hi, kong ompih ding hi. Ka thu gen in, na lungsim sungah ka thu ka koih ding a kong ompih ding hi, cih pen Pasian deihna le Lai Siangtho paizia cih pen tuni in ah ka muhna tu sungin ah ka lungsim sungah hih hong kilo mahmah in ah, tuni in ah Pasian zia cih pen khat veivei i lawpluatna le i thupha sannate, mite dahna, mite khasiatna, mite a lunglenna a suak thei in ah, i gentehna in ah tun mai-ah nute ni, pate ni cihte hong tung ding a, i Facebook khawngah ka pa in ah kum tua tan hong dampih, ka nu in ah kum tua tan hong dampih ci-in ah Facebook tungah gen in ah lawnkhia hi hang. Tua pen a taktak in ah nu nei nawn lo, pa nei nawn lote a dingah a muh uh ciang khitui luanna hi. Tuni in ah kei ngaihsutna ah, Facebook ah i gen sangin ah i nu i pa dam laite phongset in ah, pa aw nu aw, tu tan ciang nong dampih, lungdam ing, ci-in sum khakin i nu i pa tungah lungdam ko hi zaw leng, i nu i pa Facebook a lawn a hopih mel lo a i om sangin ah, Pasian deihna tawh kituak zaw ding hi cih tuni in ah hih Lai Siangtho kammal tungtawn ka lungsim sungah tu sung teng tua teng hong om in ah, Topa'n mailamah tuni kei bek hi lo in ah kikhawm a ta mimal khempeuh ama zia le tong a thei semsem dingin a tonpih ta hen. La a beisa in ah la zong sa zel in ah, la ka sak, ka la deih pen hong puahpha in Topa cih khawng, ka Topa in tu bangin hong cingpa hi cih khawng, lam bangci dia kei i, bangci dia Pasian in thangpiak nading, hong ompih nading cih lam hoihsa ing in ah, tuni in ah lepkholh om lo hangin ah, Pasian min phatna khat hong nei ning. Mual le guam nawkin linglak suanglak tengah ka pai hun ciang Topa ken nang hong ngai ing. Hong taisan na hiam, hong buksan na hiam, nang tawh kigamla bang ken nang hong zong zel ing. Ka tel zawh lo, ka puak zawh lo ding, haksat ze-etnate kei hong nawk hun ciang hong theisiamsak aw, hong telsiamsak aw. Ka puak van gik Topa, nang hong puak daupai thei kei e. Ngia bang ka zunna tamvei pi luan khi tawh kin zing vaihawm ing. Ka puak singlamteh hoihpi pukpih zel ing. Topa hong phung inla kei tha hong guan in aw. Topa nang tawh lo in kua bangin zo kei ning. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Topa nang tawh lo in kua bangin zo kei ning. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Lungdam ei. Lungdam ei le, na sa Pa Mang mailam ah Topan ama min a phat zo semsem dingin a thupha hong piaksak ta hen. Hunte a pan a paitosak ni in ah, i hun tomno maw, Nu Man tung pan hun tomno a hong hi ni ei le. Khutbetna tawh muak ni ei le. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ing ei, tuni pen Topan thupha hong pia in ah, a om teng pen khal mahmah hangin, worship a kipanin ah tua Pa Mang lasak ahi zong na khempeuh nasia lua in ah, Topan hong ompih in worship lasak sung bang kei a dingin i worship late hoih lua in ah tha ngah peuhmah ingin Topa tungah lungdam ko masa ing ei. Tua ciang tuni ka lungdam mahmah ei, Topan hun pha hong pia in, kei cidamna hong guan in no teng tawh, Pasian min phat dingin hih bang hun pha hong piak ka lungdam in, tua ciang PLM makaite tungah zong ka lungdam mahmah, hih bangah hun tomno hong seh ciangin kei zong lawp mahmah in ah, bangmah hanthotna le, bangmah mite a dingin tha piak zawhna nei kei mah leng keima nuntakna sungah, ka neu a kipan cinin Topa sungah ka pianthak a kipan ahi zongin ah tunin, hun, mi danin ah minute tua zah cih zong hih thei setset loin ah ka hih bangbang noten itna tawh nong ngaihsiam nadingun Jesu min tawh hong thum masa ing ei. Ka lungdam ei, tunin, Lai Siangtho, kei tawh kituak ka sak mahmah i Sawltak a lian 19 a neu 3 panin hong simsuk ningin, Efesa khua ah Paul nasepna ci. Tua ciangin Paul in bangci bang tuiphumna tawh kiphum na hi uh hiam a cih ciangin amaute in Johan tuiphumna tawh a kiphum uh hi a ci uh hi. Tua ciangin Paul in amaute kiangah Johan in ama khit cianga hong pai ding pa Jesu Khist i a upna dingun hilh a, kisikkikna tawh kipawl tuiphumna a pia hi, ci-in a gen hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min tawh, Topa Jesu minin tui a kiphum uh hi. Paul in amaute tungah a khut a ngak ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tunga paunam tuamtuam tawh pau-in kamsangin thu a gen uh hi. Lai Siangtho Topa in a sathau nilh a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam mahmah hi. Lai Siangtho pen tha ngah mahmah in ah, kei pen ka nungak no ci ning in hiah, Niangsan nau Mawi, Mawi a cih dan khat ka muh ciang ka phawk mahmah. Tua hun laitakin ah, ABM sung panin Asia paito in tua ciangin ei pawl hong suah ciangin ah, Sia Ginte pawl hong pai in tua laitak bel zong kinumei no lai ciang nitak khawng thugen ngai khawng pai lo in ah, a zong ka ute in ah, ka u tawh, ka papi uh tawh, ka u tung tawh amau teng pen hong kituiphum masa in tua ciang pawl phut cip ci to pang ning in pawl phut in tua ciang a nungzui a Sia Khen bang kha khat bang hong tam in ah tua ciang a hih gupna thu, Jesu Pasian huhna thu hong gen in ah ka tualpi khong ah ko bel naupang lai, nungak lo nai lo ka uh cia zong pai ngei lo ahi zong a tua ni Sia Khen in tua hih gupna thu hong gen cia ka lawmnu a thei zong om nu in ah Kawl a Pa Kap, Thang Lian Kap naunu ka lawmnu in ah hong zong kei in a ko amah alsi in ko zong a kimu ngei lo, Niang Buih na mu hiam hong ci kei, mi in hong gen kei. Tua ciang a kimu in lawm i ute kiang, i ute a upna zong in Jesu min tawh kituiphum ding zing ciang na utna kituiphum ni hong ci in a ken zong, ka u in zong thu ngen ngen hi ding hi ven, amau zong hong zawn, pai ni a ci hangin ko, amau kiangah pai nai lo in tua ciang, ut in a ka lungsim ah ka niu a kithutuak in zing ciang nipi ni pen, khuasung zong tawn ngam lo in khuanawl a paito in a tua, ka innpi uh ah Summangte in a, inn nung pan a lu ci in a tua pan, kituiphum cim pak mai ni, tua pan kituiphum in nitak ciang a, ko tua ni a kituiphum pen ka teekpa tawh, ka teekpa ding tawh ci nin tua ka lawmnu tawh ko thum hi in a. Tua ciang a, a nitak ciang a kikhop ma mualtung ci nin hi a ka khua uh pan tawm khat a kihal zaw deuh in Munzang ka cia pai in a. Tua ka u, i pawlpi sunga nungak thum khawng in hong paipih in tua pan a thu hong ngetpih in a, tua ka kituiphum nitak a kamtuam ngah in a, cikmah ka ngah ngei lo kamtuam khawng ngen ngen biakinn sung bang a kamtuam ngah ding teng, kamtuam ngah nuam teng hong pai vo ci in a, ka ngah ngei vet lo pen tua Jesu min tawh ka kituiphum ni in a kamtuam ngah in a, Topa tungah ka lungdam mahmah in tua dan a hong makaih, Sia Khente ahi zong in a, hong genkhia Sia Ginte ahi zong ka ute ahi zong tua pen ka lungdam mahmah in Topa tungah, ka khitui luang in a tuni ciang kum 30 bang tua kipan in a kamtuam ngah in nitak ciang kikhawm in a, salan la ngah in, kei numei no lai hi in a, hi a mawi cia bek bek, tua dan bek a zawl ngiungiau bek hi in a piang tuni ciang kum 30 bang sungah, kamtuam mansuah cia ahi zong salan la mansuah cih zong om lo in tuni ciang Topa in a thupha hong pia in ama sungah nopsakna hong piak man Topa tungah lungdam thu ko ing. Ka lungdam mahmah hi. Tua a kipanin Topa nong ompih to in a, khangno, a khangto pan ka hih mah bangin, tua zawh sawt loin ka u in a pawlpi sungah Pasian na hong sem in kei hong ka hih theih dan in a, kalsuan to in ka lawm ka gualte inn suah khawng kitam nai lo ahih manin kei ko inn suah pen thum khawng bek hi in a, tua panin Pasian na sem in a, Pasian na sem cih ciang ka u in Pasian na sem in kei zong, Pasian ka zahtakna le ka u mah in a hong man, hong pantahna tawh thu mang in a, ko hun lai in a meipi cih zong tua dan a mei khawng kinei zihziah lo in a, lalcin i neih sunsun tawh pai in kei bang, ka u in mi i lawm i gualte khawng a hawh ta le Niang Boih na dak na tum o cin dak tum in a pai den in, nisim in a, nisim ci ning in a, gospel kinei den ahih ciang a tua teng tawh dak tum in kipai den in, gospel pen, tua dan a pawlpi kiphut cih lai ciang a mi masa teng hong pai pai in ko bang zin do in a, i hih theih sunsun in zin do in tua teng tawh, Pasian a dingin ka hih theih dan in kipia to in tuni ciang Topan, tua ni ka kituiphum a kipan pen, hih sawltak den a, hih ka Lai Siangtho sim mah bang a Paul in thu a hilhna ah Jesu min tawh kituiphum in tua khit ciangin Paul in a khutte nga in kamtuamte nga hi a cih mah bangin kei tawh kituaksa mahmah in hih Lai Siangtho pen mi dan in gen, kam i bang hia mi tungah zong gen thei lo ahi hang ken hi Lai Siangtho sim leng aw kei tawh kituak ta kei, tua kipan Topan hi ba kamtuam hong ngahsak ci-in ah tua ka lungdam mahmah hi kong sim in ah tua ciang i ka khangno a kipanin tua danin Topa adingin ka hih theih sunin kalsuan to in kikhopte hanciam in tua ciang gospel pai in ko hun lai in ko bang pen ei pawlpi sungah la action a piah masa pen ko khangnote, ko khua khangno, ko khangno nungak giat khawng phan tua teng Tuidil khawng, i Ngalbual khawng, Buanli khawng, i Singlei cih khawng a gospel pai in ah tua teng Pasian adingin ah ka hih theih bang Gawngmual cih khawng a pai in ah tua teng pai to ka hi uh a, tuni ciang Topa hehpihna tawh i tua bangin Pasian na sem tun ka hihna hangin ah Topan kha thupha zong pia ka sa mahmah. I lungkham hun ahi zong hi ka nuntak sungah kum 30 sungah lungkhamna zong thuak zel, i lungdamna zong thuak zel mah leng tua hun ciangin Topa tungah i kamtuamte mah tawh i lungkham hunin thu ngen, i lungdam hunin lungdam ko in ah Topan tua mahmah tawh thangguan in tuni ciang kamtuam tawh Pasian tungah lungdam ko, salan late tawh Pasian tawh lungdam ka kohna pen leitungah ka nopsakna penpen hi cih note tuate ciang pang ing. Tua ciangin i pawlpi sungah tuma khangno hunte zang to in tua ciang i pasal nei ci mai nin upna kibatpih mah tawh ko bang pen ka u in ah upna kibatpihte bek mah tawh teng ding, midang tawh zong teng thei lo ding ci lian ahih cianga ken zong hi mah ei ci-in ah ka u Pasian thu le ka u thu mah zong ngaihsun to in pawlpi sung mite tawh Topan hong tengsak in ah i thupha hong pia in tuni ciang i pasal nei to in tua ciangin ah i ta nei ci mai ni, ta pen kum 3 khawng ciang, kum 2 khawng ciang nau nei panin tua ciangin tuan in ah ka hun tuan zawh ciangin zong khangno lai-a ka kipiak zah uh mah bangin ka u tung tawh ko gel bang pawlpi sungah pen amau zong khangno makai ahi den hangin a lawmte thahat mel lo ahih ciang amah bekbek mah hi den in ah ko zong ka hih theih dan un ah pang to in inn tuan in tua zong ciang guahzum meikai ta leh lalcin i neih sunsun mah tawh biakinn a pai in ko tua Sia Awn Sian zi, Nu Niang tawh i a pu lete cih bang tawh ka lalcin tek uh tawh biakinn pai in sani guahzupi mah tawh sani nilai nite, nipi nitakte, nipi zingsangte pai den in gospel hong pai le zong ka hih theih dan un ah tua danin pai in naunen mah hi ta leng Pasian kikhopnate hanciam in ah hih to in ah tuni in ah nupite zong i hih theih bangin ah i tate bangmah i hilh theih zong om lo, biakinn ah i paipihpihna hangin ah hih ciang Topan thupha hong pia hi ci-in ah ka ngaihsun a, mailam ah zong ei nupite zong kei zong ka ta nei a kipanin Pasian min tawh biakinn mah paipih, thungen sanite paipih tua teng tawh bangmah Pasian lamah zong bang ci diam aw, hat vangvang zo kei mah leng tuate hangin ah ka tate a neu a kipanin Paunak a lian 9 a neu 10 cih dan Topa zahtakna in pilna kipanna hi a, Siangtho Pa theihna in thumuhna hi cih tua pen lon ngahsak den in ah tu a gol ciang, tu a gol lam ciangin zong bangmah lon ngahsak zo kei mah leh a neu kum 2 kum 3 a pha kipan tuate simsak in tuni ciang Topa hong piak tate zong kha lam a bat a hat vanvan lo hangin ah ka khangno a kipanin ka hih theih danin kei zong hanciam in Pasian zahtakna le ka u i thu mang in ah tua teng tawh ka hihna hangin tuni ciang Topa nong thupha hong pia ka tate zong tua dana biakinn ka paipih denna hangin ahi bangbang lo hangin tuni ciang biakinn kikhopte lawp in ah ei sawl kul loin a hun a ngah nak le biakinn kikhopte lawp in kikhop niai nak le vak thap cih dante om lo in ah kikhop loh ni zong tua dana i vai Pasian min tawh khangnote kikhopna zong lawp in ah tuni ciang ahihna pen tua ka khangno lai-a ka hih theih dana Topa a dinga a kalsuanna le biakinn a ka paipih dennate hi cin tua zong note mai le Pasian mate ciang pang ing. Ka lungdam mahmah tua ciang a tawpna Lai Siangtho ka deih mahmah. Mate a lian 24 a neu 42. Noah hun tawh gentehna cia thulu. Na Topa uh hong pai ding hun thei lo na hih manun kiging den un. Inn neipa in gutapa hong pai ding hun thei lo a, hun thei leh na pangkhol ding a, a inn lutsak lo ding hi cih cih thei un. Tua ahih ciangin na lamet loh laitakun Mihing Tapa hong pai ding ahih manin note zong kigingsa in om un. Lai Siangtho Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam. Tuni inah i tua kong gen teng mah bangin a mailamah Topan, kei a kipanin hih Topa hong pai ding a thei om lo ahih manin kigingsa in kei a kipan ei nupite diakdiak, Pasian mai zongin biakinn pai dingte, i tate mah tawh pai liailiai inah i hih tawntung dingin tuni tua teng Topa mai le note mah hong gen ing. Ka lungdam mahmah, genkhelte note le Topan hong maisak inah hoihsun kammal khat Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam. Nu Man tungtawn panin ah thu hoih thu manpha tampi za ahih manin ah lungdam mahmah hang maw. Ei a za a ngaite zong a nuntakpih dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua le hunte ah ban a zom ni in ah, tun i ngaklah maw, hunpi nu sam ni in ah, aman a kiginna zahzah maw, in hong a kiginna zahzah hong gen hen la, hun zong tampi tak, hun zong tampi tak om maw. In aman a kiginna zahzah hong gen ding in ah Jesu min tawh amah a sam hi ni le. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ei. Tuni mihing thu hong gen ding leng, hong gen, ka gen ding om het lo in ah, Topa thu hong gen ding hi mawk ka hih ciang ka lungdam mahmah maw. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, tuni in nangma humop Lai Siangthote Topa, hih bangin ah pialemte hun sungah Topa pulak thei dingin ka nuntakna hong hawisak vanglian ka Pasian, na tung lungdam thu kong ko ahi. Topa, bangmah hi lo ka hih manin nangman nong zat kul ahih manin tuni in ka lungsim, ka ngaihsutna, ka kam ka mukte nangman a thak a hong zatsak a thupha nong piak dingin na khut sungah a thakin khatvei kong ki-ap pha, Topa Jesu ka Pasian. Amen. Lungdam mahmah ei. Tuni haksatna tampi ka cih ciangin ah, mihing i nuntakna ah damlohna ahi zongin ah, lungkham sinkhamna ahi zongin ah, lunghimawhna tuamtuam a thuak lo kuamah i om kei a, tua kawmkal ah Topan tuni suahtakna hong pia in ah, PLM hun ah hih ci bangin ah, up makaiten hong pattah nopna uh ci ding hiam, ahih kei leh hong deihsakna uh tawh Pasian thu nungta kammal pulak dinga hong deihsakna tungtawn vua hong sehna uh tawh kizui in ah, Topan hong thukimpih in ah, hong ding zosak a damna hong pia i biak Jesu Pasian tungah lungdam thu ko phapha ing ei. Denin zong teci panna khawng zong i za a, ka lungdam mahmah maw. Tu laitak ka lungsim a ka la deih mahmah bang ahi a leh ci a ka ngaihsut, ka ngaihsut zawh loh pen hia Pa Mang in hong sa ahih man maw. Nuam mahmah ngei, Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Tuni in ah Topa lo tawh bangmah ei hi thei lo maw taw. Topa mavanna daupaina hong piak lo tawh kihi thei lo ahih ciang maw. In Topan phatna biakpiakna la a sa zo tawntung dingin ah Topan a tapa thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho simna kong nei ding a, dena chairman nun zong maw, hong sim khin in ah tutung pen kei zong kum sim pen dam loh le haksatna tawh kidim den in ah, hih dan in ah hun ci mai ni ei, hun haksa sa mahmah e maw, kei bang. Hun nai 4 nai 5 sung bang kei bang haksa sa mahmah e maw, ka hih zawh loh hun tam mahmah, i gen ngam loh bek hi in ah, lupnop gawp hun khawng a tam lua hi in ah, thungetna khan khawng i lupnop hun khawng a tam lua hi in ah, tukum pen meeting, nupite meeting khatvei a kineihna a pen ka hi zo tam maw ci in ah, Topan hi zo sak in ah. Tua ni pen Topa deihna zong zong thei khang in ah, meeting pen upmawh sanga kitawm mahmah in ah, thulu ding zong, nupiten tukum thulu ding zong hong seh tak ciangin ah, nitak cianga thu ngen in ah, deihtakin thu ngen in ah, ki-ap in ah, Topa bang hi mawk hiam, bang hong deihsak ding na hiam, ko a dingin ah, kei a dingin ah, nupite adingin ah, pawlpite ading le leitung bup ading bang a ci liang kai ve maw, bang deihsak na hiam ci-a thu ka nget ciangin ah, den a chairman nu hong sim maw, tua Rom 12, 11, tua ka lungsim ah ngom mahmah in ah, a mun zong thei vat peuhmah lo in ah, tua ka lungsim ah ngom mahmah in ah, tua Topan hong deihsak hinteh ci-in tua tel in ah, upa nu zong message ka khak a maw, in tua pen khatvei a thak in ah hong sim pha kik ning ei. Rom a lian 12, a neu 11 hi in ah, 9 pan hong pan vet ning ei. Khristiante nuntak zia ding ci in ah, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Thadah kei unla, nakpitakin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. A thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah tu kum pawlpite thubulphuh maw, hong sim deudau nawn kei ning in ah, a siangtho Pasian biakinn ci in ah hih pen pawlpite thubulphuh hi. Hih a tawpna ah, Efesa a lian 2, 21, 22 sung hi in ah, kong sim deudau nawn kei ding a, hih a ka deihna bang hiam cih leh, 22na sungah, note zong midangte tawh kigawmin ama tungah na kilam uh a, Kha Siangtho in Pasian a tenna, Pasian tenna biakinn na suak uh hi ci. Hih a siangtho biakinn cihna hi in ah, tuni in ah ka lungsim ah hihte, hih Lai Siangtho, nupite thubulphuh ahi zongin ah, hih a pawlpite thubulphuh ka lungsim ah ngom mahmah in ah, tuni in ah mihing i nuntakna sungah khat veivei thadah, kithadah mahmah in ah, kithadah mahmah ka cih ciangin ah leitung lam ka genna hi masa lo in ah, tuni in ah leitung lam a gen nuam masa ka hi kei a, tuni in ah ei Pasian thu um mite, hih a Rom laikhak sungah, Khristiante a laikhakna sungah, Rom in, Paul in Rom khuate a laikhakna hi in ah, hihte pen thu um mite mah hi in ah, thu um mite tungah lai a na khak hi in ah, thadah kei un, nakpitakin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un ci in ah, tuni in ah ei a diakdiak in ah, PLM te pen kei a kipan in ah ka upmawh zah sangin ah kha lam zong kithanem kisa in ah, kithadah kisa in ah, tuni in ah pawlpi sung i cih pen a kizomsuk dimdiam i hih mah bangin ah, tuni in ah thadah het lo in ah, i Pasian nasepna ah a deuhdeuh in ah, makaite, i upa makaite thute mang siam in ah i hih theih ding, tua ka lunggulh mahmah a, lawpna i neih kei leh bangbang i ngaihsun a, i gel zongin ah, lawpna le sepnopna lungsim i neih kei leh pen bel innsung nangawn ah, i inn nasep nangawn zong pen, lawpna le thanopna lungsim i neih masak kul ahih manin ah, hih lungsim i neih kei leh na kisem lo in ah, inn na nangawn zong kisem thei lo hi. Tua ahih manin ah lawpna a kisapzia, thanuam a kisapzia pen a leitung lamah zong tua bang na hi a, Pasian lam mahmah ah zong Pasian thupha tawh ei pawlpi bang Topan thupha hong pia in ah nih le thum kihi in ah, ahi zongin ah tukum meeting hun cianga pen, numei om zah tawh ngaihsut cianga pen sawmah khat zong kihi zo lo maw kai ve. Hihte pen ngaihsut huai mahmah hi maw. Ngaihsut huai mahmah hi, leitung ci le sa lam pan zong ngaihsut tak a. Mihing i nuntakna khat sungah, innkuan sungah pa bel nu bel i om mah bangin ah, pawlpi sungah zong i nu i pa dinga Pasian in ah makai dinga hong sehsak pen ei i deih tawm zong hi lo in ah, Topa sathau nilhna tawh upa makaite om in ah, panmun nei tua bangin ah Pasian sathau nilh in ki-om suk hi. I upa makaite thu mang in ah, hiah Lai Siangtho mun khat sim lai pak ni ei, Korintu masa a lian 12 a neu 14 pan hong sim ning ei. Pumpi in na khat bek nei loin na tampi tak a nei hi. Khe in kei khut hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kizom kei hi, a cih mawk hangin pumpi na khat ahih a bei, pumpi na khat ahih a bei hi tuan lo hi. Hong simsuk nawn kei ningin tua teng hong gen ningin ah, pumpi in na khat bek nei lo hi, nam tuamtuam i pumpi tungah om hi cih pen hi ah, hanthotna maw taw. Tua kong gen deudau nopna sungah Pasian in ah makaite hong pia, vaihawm ding i upa makaite hong pia. In nung tukum meeting bang pen lungsim pen nop het lo maw? Tua tungtawnin zong ki-apna nasia mahmah in ah Topan zong hih ei a ding hong pia ci hinteh zong ka ci pah a maw, hih Rom 12na sungah. Tun i pumpi ah, i pumpi pumpi ahi ve. Hih pumpi om kei leh i pumpi ah khut le khe a om ding hi tuan lo in ah, pumpi a om manin ah i khut i khe i mit na khempeuh om in ah, tuni in ah, tuni bang kei hih laitaka ding ding pen, ka mit in, ahih kei leh ka bil in ut keng ci bik beek thei tuan lo ahi ve. Tuni in ah i kha lam nuntakna hi ta leh, taksa nuntakna hi ta leh, kei ut keng, ka keng in kei ut keng, ka khut in kei tuni ut keng cih bang pen a om thei lo dinmun ahi ve. Bang hiam cih leh hih pumpi tawh kizom ahih tak cianga ka khut khat bang lo khat ki-at kha maw, ahih kei leh liam maw, baina khat bang na khat nei leng pen ka vekpi a na ahi ve maw, i vekpi a na ahi ve, no zong tua bangmah na hi ve vua. Tunin pawlpi sungah ei nupite i makaihna, i makaite thu mangin ah, makaite in ah tua ci ni ei hong cih ciangin ah, dena hih sungah i sim mah bangin ah kei ut keng cih lamsang hi loin maw, thadah het lo a, lawp takin ah, makaite hong gen banga gamta a, makaite hong makaih banga gamta a, meeting hi ta leh, thu kikupna hi ta leh, biakpiakna hi ta leh, thungetna hi ta leh, vaihawmna khat peuhpeuh, siate vaihawmna, i upate vaihawmna khat peuhpeuh pen kei hi thei kei ning, kei ut keng cih lamsang hi lo a, nambat khat ah, aw, kei loin hi thei ken cei cih lungsim i neih theih nading leh, i keng khat bang lo khat na leh i pumpi in a thuak mah bangin ah i lungsim na leh zong kei bang ka tha, ka lungsim in zong haksatna ngaihsun lo leng zong ka pumpi in zawm lo e maw. Tua dan mah a i pumpi khempeuh a kizom mah banga tuni in ah ei pen pum khat a a om dingte mete, pum khat a a luangkhawm pumpi dan a a om dingte, na tampi khut i nasep theihna a tuam a om in ah, i mit i nasepna a tuam hi in ah, i bil i ngaihna, i bil in thu ngai, ngai nuam keng ci bengngong, i bengngong le a za thei ding hi tuan lo i ve maw. Tuni in ah tuate, a tun ma in ah, hoih taka, i Pasian thu tawh kizui a, hih banga i thu i tangtel tawh kizui a, thadah het lo a, lungsim lawp taka, nuam taka i om theih nadingin zong a thakin nupite Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah, pumpi om loin a dangdangte om thei lo ahih manin ah, pumpi a om manin a dangdangte om thei ahih manin ah, tuni in ah, i vekpi in ah Topa nupite thupha hong pia hen la, nupite bek hi tuan lo in ah tuni in ah hong kikhawm khangnote ahi zongin ah, papite ahi zongin ah Topan i vekpi in ah, thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah, Lai Siangtho zong kong sim kawmkawm ding a maw. Paunak Lai Siangtho 45 ah zong, thadahna in zawnna hi a, thanuamna in hauhna hi. A hun in an a lappa mipil hi a, an lak hun a aihmupa a maizumna a ngah hi ci. Tuni in a hun zui ci, a hun zui, a hun hun a. Ei nupite bang ahih leh a hun hun a maw, na sem thei ding. An tuh hun a tuh ding, a lak hun a lak theih nading a ngaihsun ding, gel ding, khuakzang ding maw. Tua dan hi leh pen, na khat peuhpeuh ah, i vaihawmna maw, kha lam nuam mahmah ding hi. Taksa lam ahih leh zong, i lungsimte kibang lo in ah, i omdante kibang lo in ah, innkuan kilamte dan zong kibang lo in ah, a kibang lo vive i hi a, ahi zongin Pasian thu sung ahih leh kibat lohna nei lo i hih manin ah, tuni in ah, a hun zui in ah, Ei nupite na sep theih loh nading uh, kuaman na ken bangmah hih thei keng e cih bang hi lo in ah, kei bangmah kimang keng e cih lam hi lo in ah, i sep theih khat tek, na sep theih khat pel lo a om loh phamawh hi. Om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang Topan banga hong zang nuam mataw? Nang Topan banga hong zang nuam, a tuh dinga hong zang nuam maw? A kho dinga hong zang nuam maw? An la dinga hong zang nuam maw? Sunsiah puak dinga hong zang nuam maw? Topan hong zat nopna kithei lo hi. Tunin i pumpi tungah i khut i khe i mit a tuamtuamte amau mun tengah kizatna a tuam teka a om mah bangin ah ei nupi khempeuh zong kizat theih lohna om lo hi maw? I kizat theihna khat tek om ahih manin ah tuate pen a hun zui a, a hun zui, a mun zui a i zat siam theih nadinga Topan pilna, kha pilna, taksa pilnate hong pia ngiat ta hen. A hun zui a khai tuh thei ding, a hun zui a a la thei dingin ah Topan nupite zong vaihawm siamna hong guan ngiat ta hen. Tuni in ah Solomon tangthu khawng, Solomon lai-at khawng i sim tak ciangin ah Solomon in bel zi zong tampi tak na nei in ah, aman bel numei, Solomon in bel a thu gentehna zong hi in cin, aman zong a sin zong hi pah in ah, pasal 1000 lakah ci ai ve, pasal 1000 lakah khat bang a pil a om pen ci, khat pen, khat pil omsak e aman maw. Pasal 1000 lakah khat pilsak in ah, numei pen, numei khempeuh lakah a pil khat zong om lo ci ngeungau hi. Solomon in ah numei a pil hong omsak vet lo Solomon in, hi mah le maw. Topa Jesu hong tat khit tak cianga pen ei numeite zong USA deuhdeuh bang numei le naupang bang a khatna koih kei hi ven maw. Ei lamah zong khatna kikoih veve naupangte, naupang thu le hausa thu kici in maw. In hi, tua dan hi in ah Solomon in bel numei pil khat zong om kei ci in ah, ei bel kipilsak thei mahmah in ah, innkuan sung bang khat veivei hih ziahziah nuam pian e maw. Kei bang khat veivei innkuan sung khawng ka lung a kim kei leh, sang naupang bang theisak e maw. Sang naupang bang theisak hi in ah cih dan hi in ah, Solomon in pil hong sak loh hanga ei la pil kisa mahmah maw, siam kisa mahmah in, a pil a om loh lam pen, a muh vet loh pen tua hi zen ei, Solomon in maw. Pasal 1000 lakah khat pil a om theihna ci liang hi ve aw. 1000 lakah khat pil a om theihna ci in ah numei bel om vet lo hi tang hia lai ve, thei vet lo. Numei bel a theih vet loh lakah pa i ve maw. A theih vet loh lakah numei pen a pil om vet lo cih dan hi in ah, Solomon kammalte, thugente pen zong khat veivei ken zong en thei in ah, sim thei in ah, ka thangahna zong om mahmah e maw. In, tua ciangin ah, Lai Siangtho mun khat kong sim nuam lai a, tuni in ah ei nupite hun i cih sam hangin ah, khangno zong ki-om in ah, ei zong khangno hun a pai in ah, pawlpi hun ah zong nupite lo a hi thei lo in ah, khangnote hun ah zong kihi thei tuan lo in ah, tua bangmah in ah pawlpite zong nupite hun ah cih bangin ah, a hi thei vet lote i hih manin ah tuni in ah hiah Thuhilhna 9:10 ah, na mai-ah sep ding a om khempeuh na thaneih zah tawh sem in. Bang hang hiam cih leh na zot ding sihna, bang hang hiam cih leh na zot ding sihna gam sungah nasepna le thungaihsutna, pilna, theihna cihte om lo ding hi ci. Tuni in ah ute naute, i sep theih hun lai in ah, a hun lai in ah, dena i gensa mah bangin ah, nang bang sem thei maw? In, i sep theihna munmun ah, i sep a hun laitakin i sep kei leh, pai khin lehang, ciah khin lehang, tua hell khuk sungah thungaihsut theihna, tua a hoih tam maw, a hoih kei tam maw cihte, thungaihsut theihnate om nawn lo ding. Pilna om nawn lo, nasep theihna le ngaihsutna pilnate om nawn lo ding hi ci. I sep nop mahmah hang sep ding hi thei nawn lo ding. Na ngaihsut nop hang ngaihsun thei nawn lo ding. Tua ahih maninah a hun om lai-inah tuninah i lawmten vaiba khawngah zong lai ngat zel maw, tha ngah thei mahmah kai ve. Pasian kammal khawng ngat uh cianga na sanggamte khat nik nei lo puan nei lo khat a khuadam khat a om leh cih khawng ong khauh ai ve maw, Vung Boih bang nungak ong khah bang. Tha ngah mahmah kai ve tunia. I nute tungah na tampi tak kinga hi. Innkuan sungah nute tungah na tampi a kingak mah banginah pawlpi sungah zong nute tungah na tampi kinga hi. Tuninah a thei lo i om sam lo hanginah ka gen phapha nuam a, ka vei mahmah a ka hih zawh lo hanginah vei cihtakin ka vei nam pawl ahi a. Tuninah a sep theih, i sep theih lai, i ngaihsut theih lai ngaihsun ding hi hang. I kikup theih lai-inah kikup dingte kikum ding hanga, i sep theih lai-in sem ding hi hang. I sep nop mahmah hang i sep theih loh hun, i ngaihsut theih loh hun hong tung ding hi, ute naute. Lamet loh pipi-in i it i ngaih khangno kum 20, kum 30 gualinah nung hun beihsa mahmah in zong pawlpi mite khama tualah hong nusia ziahziah hi maw. Tuninah nang bang hun ciang Topa kiang na ciah tam, kei bang hun ciang Topa kiang ka pai tam, kithei lo hi. Tuninah sep theih bangbangah sem ding hi hang. I sep theih lai, i ngaihsut theih lai-in sem ding hi hang. Sep theih loh hun zan hong tung ding hi. Ute naute, tuninah i lawmte gospel pai om mah hi. Topan zong thupha hong piaksak hi. Vai tuamtuam nei kha mah ni. Ahi zonginah hih thute i omna peuhpeuh ah mangngilh lo ding hi hang. A hun zui-inah buhtuh hun a, buhtuh a, a lak hun ciang kila hi. Buhtuh hun lopi inah buhtuh hanginah kila lo a, tunin a hun om hi. Ute naute, a hun om hi. Tuni inah a hun lap, a hun zui inah a sem thei dinginah nupite zong Topan hong kithuahpih ngiat ta hen. Sun khuavak laiteng Topa na sem ding cinah Johan a lian 9:4 sungah sep theih nawn loh hun zan hong tung ding hi ci hi. I sem nuam mahmah zonginah i sep theih loh hun hong tung ding hi. Tuni in i hih zawh tantan, i hih zawh zahzah nang koi-ah Topan hong koih hiam? Nang koi-ah, nang koi munah Topan hong dingsak nuam hiam? Thugen dinginah maw, teci pang dingin maw, mi hanthawn dingin maw, phatna lasa ding maw, lawm le gualte, a thanemte thapia siam ding maw? Nangma talent pen, na kizatna pen thu ngenin Topan nang koi-ah hong koih hiam maw? Na hanginah, kei hanginah mi in thanemna le lungsim natna a neih ding pen kuamah ut lo hi hang, kei zong ut lo hi, no zong ut lo ding hi uh teh. Topan hong zang ngiat ta hen. Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Ei i panmun tek, ei i dinmun tek a thei ngiat dinginah Topan i sun mang i zan manginah hong hopih henla, ama hong piak Kha Siangtho gahnam kuate i vekpi in nei i hih maninah tuate ei a tek a theisiam dingin zong Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna ah Paul in Timote a hanthot tawpna kammal zong ka lungsimah hong khoih kha mahmah inah, Timote nihna a lian 3, 16, 17. Thuman thutak hilhna ding, a khialte taina ding, a man lote a manin puah nading, a mana nuntak theih nading thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi, ci. Paul in Timote a hanthot tawpna hi-in ah, hih Lai Siangtho kammal pen tha ngah mahmah in ah, ei khat veivei cianga pen kideihsakna tawh zong kitelkhial thei e maw, ei khat le khat pen kideihsakna tawh, nu tua ci zaw le kilawm si ci-a, kei a kipan mi tunga thukhen ding le mi tunga thu va neih nopna lungsim pen om den e maw, i pum tungah, mihing i nuntakna sungah. Topan tua thukhenna ei tungah hong pia lo ahih cianga, tuninah mi tungah ei thukhen dinga Topan thukhenna hong pia lo ahih cianga, tua pen zong i ngaihsut mahmah ding. Tua bek hi lo, hih laitakah dena kong sim mah banginah, i siaten hih teng pana Pasian thu hong gente, i upa makaiten Pasian thu hong gente pen tu a ding hi e cih lamsang hi thei lo hi. Nang a dingin la in. Pasian nasemten thu hong gelh ciang, i siaten thu hong gen cianginah, tua tua hi, tua gen ding tua hi, tua gen ding tua hi ci-inah nang sin bang na lungsimah koih kenla, ka siapa thugen ding, kei a ding ka nuntakpih theih ding bang om hiam ci-inah nangma lam paninah lawp mahmahna tawh Topa thu na ngai lecin nang a ding om ding hi. Topan siate sathau hong nilhsak hi. Topan i siate thupha hong piaksak hi. Tu ciangciang Topan i siate ompih hi. A kam a mukte hong zatsakin, a lungsim ngaihsutnate hong zatsakinah, amau pumtung innkuan bangkua sungah a vekin i ci thei kei zonginah Topan siate ompih hi maw. Topan thupha hong piaksak hi. I siate thugennate hitaleh, hong deihsakna kampau mukpaute ahi zonginah, i siate tungtawna Topan a thu siangtho hong gensak ahih maninah, eima na sakna tawh kituak hong genkhak le zong hih Lai Siangtho phawk ni maw. A man lote hilhna, a lamkhialte hilhna, ci-a hiah Timote tungah Paul in a hilh mah banginah, i siate kammalte zong tua bangin la siaminah, kei i diklohna hong genkhak le zong kei kipuahpha inah, no i diklohna hong kigenkhak le zong en kipuahphatna i zat theih ding pen thupi mahmah ding hi cih zong kong gen nuam a, tunin mihing i ih cianga kicinna om loinah, kuamah a kicing khat zong om lo, Pasian mai-ah a kicing khat zong om lo hi hang. Tuninah i thungetnate Topan hong dawnginah, nupite thungente a kipaninah, pawlpi sungah Topan lawpnate hong guaninah, i lung a dam mahmah a, kei bang tawlkhat sung tun bel zong ka zawh loh hun tam mahmah inah, innkuan thu khawng kong gen cianga pen kei vei cih taka a vei mahmah hinah, hih zah khata naupangte pattah nangawn zong i thu hong mang thei zo lo lai ci leng, pattah kei leng hong kimang lo tak ding ahi ve maw cih pen a thaka kiphawk thak, phak thak den e maw. Tuninah a neu lai i makaih theih hun om mahmah e. Dena numante cipang nun hong gen mah banginah, tua hun hong hih kinken loh hun a tun donga zong Topa tungah lungke lo a, ei nu le pate mahmah in hanciama, thasana, thu ngetsaka, leitung nate hanga i lungsim nawngkaisak loin, leitung siatnate hanginah lungkimsak loin, zetbawl siatnate hanginah i lungsim nawngkaisak lo a, thadah het lo a, lawptak le upa makaite gelna mang nuamtak le Pasian hong gen Lai Siangtho thute mang nuamtaka i kalsuan nading le bangmah in hong nawngkaisak loh nadinginah, hiah khat kong sim nop pak lai-ah, keima theihkhiat thu in Pasian in eite a thuman dingin hong bawl hi napi-in ci. A thuman dingin hong bawl hi napi-in eite in paulap tuamtuam zongin i kikai-awksak den hi ci. Ei le ei, ei le ei kikhem den e. Ei le ei kikai-awksak den e. Tuninah i gelna khat, i tupna khat, i sawmna khat, tuni bang PLM hun ahih cianga nasem pawlkhat om, a sem lo zong om, sem lo a a pai lo zong om. Ei i innkuan sung nuntak zia le mimal khat ciat kitheihpih lo i ve maw? Ahi zonga paulap na zon nop le nang a ding paulap om lua. Nang le nang in bawltawm thei, kei zong bawltawm thei, i vekpi a paulap bawltawm thei hi hang maw tuninah. Pasian nambat khat a koihin ei le ei kinawngkaisak tawm loinah, a siangtho Pasian tenna biakinn i cih mah bangin tuni-in hih muh theih buildingte tunin ka lungsim ah lut masa khol loinah, Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi hi masa ahih maninah tuninah Ka sunga Pasian hong tenna Kha Siangtho biakinnpi a siangtho mah hiam? Nang ten, nang tunga Kha Siangtho tenna biakinn a siangtho mah hiam? Ei le ei kisittel ding hi hang. Tuni inah sepna, bawlna, hekna, tatna, vaihawmna bangkimah kha thu sa thu ah thadah het lo inah, thadah het lo inah, lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem inah, a zawngkhal a om leh kipanpih ding hanga, a thanem a om leh thu kingetpih ding hanga, i sep theih hun lai inah pumpi tungah na tampi a om mah bang inah i vekpi in i talente gawmkhawm inah sun khuavak lai, Pasian thu i gen theih lai, na i sep theih lai-in sem ding hi hang. I sep theih loh hun zan hun hong tung ding hi. Tuni inah thadah kha thei mah ni. Kahna i tuah hun om mah, lunglen hun i tuahna om mah, haksat hun i tuahna hun om mah, khitui tawh an i nek hun om mah hi. Ute naute, tuni in khitui tawh an i nek hun om hi. I thuakna khat le khat kitheihpih lo hi hang. Ken zong hong telpih kim lo hi, no zong kuamah theihpih kim lo ding hi uh teh. Tuni in kihuh ni. Lawptakin kihuh ni, thanuamtakin kihuh ni, thungetna tawh kihuh ni, kipanpih ni, hopih a kisamte zong hopih ni. A thanem i sakte zong ho, a kulte zong i ho dinga, tha piak a kulte zong i pia dinga, tuni inah mihing pen i thuak dan kibang lo tek inah, thuak dan a siam deuh zong om inah, thuak dan a siam lo deuh zong ki-om a, ahi phadiak ki-om inah, a puak siam ki-om hi. Tuni in kitel siam ni, khat le khat i hih theih lohna kihuh ni, kipanpih ni, pangkhawm ni, semkhawm ni. Khuavak lai teng inah, sun hun a tan lai teng inah i sep theih bangin semkhawm kimciat thei ding inah, thadah het lo inah lawp mahmahna tawh Topa na a sem kimciat ding inah Topa in i genkhiatna a hoih sunte thupha hong piaksak hen la, mailam hun ah zong, nupi hunte ah zong a kikhawm zo tawntung ding inah, pawlpi mite a neu pen pan a lian pen hi taleh, APLM nupite hi taleh, a thakin Topa in mimal khat kimciat thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei leh. Amen. Nu tung at kik ni. I zak thute a nuntakpih kim dingin a mimal kim a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hun, chairman nu, hun tom mahmah mah. Chairman nu, hunpi nu kician mahmah mah. Siam mahmah hi. In, tua hi leh hunte a tawpna i sak dinga, din sa inah la khat sa ni inah, ciang tawpna thu ngetsak ding inah, Sia Suan inah thu ngetsak inah, nupite a ding mahmah maw, thu ngetsak le lunggulh mahmah inah, ciang tawpna thungetna le thupha piakna tawh hunte a mansak hi ni leh. Topa aw, na hun a cin dong, Leivui pan hong lamto a, khamkhut tawh hong zuh ding. Miliante tawh kikhawmsak a, miliante tawh kikhawmsak a, oh, amau dingin milian, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang aw lo a. Bawlsiatna ka thuak laitak, bawlsiatna ka thuak laitak, hopihna aw khat ka za, hopihna aw khat ka za. Pilna kong pia ding hong ci, thagum hatna hang hi lo, galkap tamna hang hi lo. Keima kha zaita bek tawh, amen, nangmah na sem ding hong ci. Leivui panin, amen. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zuh ding. Miliante tawh kikhawmsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Pai lungpi kha se bom to sia. Ei, lungdam e le, tuni thuzakte hoihna, tukum a nih veina maw, nupi hun a nop theih nadingin nupite kisam a, khuasung a nop theih nadingin a khantoh nading khangnote kisam in a, vaipuak vaihawm siam nadingin papite kisam in i thum in, ci dia maw, a tai thei kip peuhmah lo hi cih tua i gen nuam a, a diakdiak in a, nupi in a, innkuan sungah an nek tui dawn nengneng ahi zongin, naupangte nik le puan cih khawng maw, nupi kizente tate hong kizem zaw deuh hi. Pasal kizen saisai, tate khawng puah saisai cih zong kilawm lo e maw. Papi in tate khawng tana kha nuhnuhsak dih cih zong lem lo e. Lem napi in a, a hiang numei nupite in hi leh etlawm zaw ci ni. Tua hi in a, nupite lo in a kal kisuan thei lo a, pawlpi a nop nading, paak bang kizem cih khawng papite in zemzem dih in a, mai nipi paak suang ding in a, pa Za Yun Khup tuang ci mawk le min nuihsan ngeingai de maw. Ahi lo, ahi thei lo hi tuan lo e maw. Hi thei napi a, a hiang a, a mun a mual om. Tua ahih manin a, nupite bangzah thupi hiam cih leh neng a tawng a, inn khat i lut ciangin a um a beel a inn teng a sian leh, aw, tui kei ve cih om in maw. A kizen le kizen lo in kigen ngam nawn lo in a, tua dan hi in a, i pawlpi biakinn sung i lawmsak, pawlpi i lawmsak. Tate nangawn zong maw, hoih taka kem siam cih khawng maw, thupi mahmah hi ei. Tua ahih ciang a, nupite bel bangzah a tavuan lian mawk hiam? Solomon hun lai in a, a hai zongin tu lamteh a pil vive. ZPC pawlpi nupi a pil vive, Topa in pia, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ken pil sa ing, hat zong sa ing. Nupite tung pan mah in a nek theih tuamtuam hong luangkhia, lam khawng kha lamah zong hatna hong luangkhia in a, ZPC pawlpi nupite hangin a ma suan zo hiang cih hong pulak ing. Mailam ah zong no teng mah nong hat ua leh sanian tan thunget an nek zong kitatsat lo maw? Biakinn nasep zong kitatsat lo maw? Biakinn nasep zong vak ziahziah lo hiam a taw? Sanian tan thungen bek hi lo in a, biakinn nasep zong kivak zel hi ci veng aw. Cih dan khat hi in ah, a nasia mahmah hi. Nupite hatna Topa'n thupha hong piaksak lai ta hen. I vekin ah nuamsa a kha lam taksa lamah tu le tate a makai zo a suah theih nadingin hih pawlpi a lamsang nupite suah theih i vekin thu ngen ni in ah, no nupite no le no ngen la kisak ngeingai ni. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Topa Pasian aw, tuni in ah nupite na it a, amau hangin Topa biakinnte en lawmin, ka innte uh en lawmin, ka tu ka tate uh kizem in ah Topa ni koih puan uh silhsak in ah, biakpiakna a kilawm pen a hong kalsuanpih Topa pawlpi nupite hangin na min siangtho panin na tungah lungdamna hong ko ung Topa. Tua bek tham loin Topa amaute na zang a, tuni Topa sep theih sep mawh, bawl theih mawh bawlin Topa aw, tuni na min hong thangsak Topa nupi khempeuh a suah theih nading Jesu Khazih min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa aw, nangmah in muai kut a nungta ngiat a, cidam ludam a, khansau a, a nungta ka nupite a suah nading thupha hong piaksak in. Topa, tua bek tham loin, aw, nupite in mak hoih nei hen la, mo hoih nei hen la, tu hoih ta hoih nei hen la, Topa aw, tu sawn a mukim dingin thupha hong piaksak lai in. Topa, tukum, aw, kha tawp, Sani ni sim kha tawp, kha khat a khat vei ta, nupite vaihawmna in nangma min tawh biakpiakna ka nei zel uh hi. Tukum Topa a nih veina hong lawhcingsak Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, sum ngah theih nading a vaihawmnate, sepna bawlna ding a vaihawmnate, a kaihkhopnate, anpham tuamtuam a kaihkhopnate zong nangman a lawhcing leh Topa kum khat khit kum khat a lawh a tam semsem a Topa a ngahna, a tam semsem a nangma nasepna a muhna uh Topa nasep silbawlna hong thuhsak lai ta in. Mai kha kal tawpna Sani ni zong Topa hun nei lai ding a, tua lai zong a lamdang Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho panpihna tawh hong kalsuanpih lai na khut ah hong kong ap uh hi. Tuni biakpiaknate nuamtak nong zawhpih lungdamna kong ko uh hi. Ka nupi khempeuh a omna munah Kha in hong lawnsak inla, biakpiakna le phatnate nuamsa a, nangma phatnate, nangma thu mah a masa pen a koih tawntung na tate lungsim takpi tawh nasep ki-itna ahi zongin ah, lawpna ahi zongin, thadah lo a, lungsim takpi tawh Jesu Khrist nasepna thuphate eite tungah om te ahi zongin ah, mun tuamtuam a om unau sanggam upna kibatpihte tungah Jesu Khrist a min in a thakin hong om den ta hen. Amen. Lungdam le.